Ma bi xêr. Şono xêr. Mexrîbo xêr. Şarê ma. Welat Dêrsim, welat şîrin, welat ma ra ma bi xêr. Ma ewro tor embaz xwu Aydîna sêr soy saet 10:30 ra ci guret, hetonê ina saet hem inî afîş, şewê zonê dinya, daliqney her ca. 1000 heb biz bildirî bî, ma ey zî neşir kerd, kerî vila, çi qeste cî bên, çi dergî bina, çi ma vaj heta siyasî partî benî, belediye, pîr û însano ma ra ma inî bildirî xwu dey ci û ma nî afîşiz her cê Dêrsim ra neşir kerd. Belkî re verîna Dêrsim id, welat ma d ona bildirîya têna bi zonê ma Zazakî û per bînê zî zon Tirkî de miletê ma dî, wend, pê bî şa. Û ez hêvî kena, ma hêvî kên, 16ê na aşmid, 16ê mangid, şarê Dêrsim, şarê ma yeno na şo, yo şowa weş, şarê ma tiya pî het, him sonikan, him şîran, him kilaman goş nonê ser û him zî qisey roşnaberanê ma goş tenê ci. Û ma pîya benî şa pê na rojê zonê dinya. Her wext weş. Asmîn hima tam mexrîb o, tam nîbîyo tarî. Dêrsim hem şew hem iz roj zaf şîrin o, zaf weş o. Sûk û bajarê ma, welat ma rind o. Delal o, pak o. Asmînê xwu zelal o. Miletê xwu mileta pak a. Zonê ma zî înşallah pak moneno. Ma semê zonê xwu ked û renc û emek danê. Emegê her kesî zî weş û rind ib, weş vîyer. Ez Alî Demîrel, vervatox Zazayê Xwuserî, şima pîrûn pîyar şarê ma rê hurmet kena, selam û kilamanê xwu Dêrsim ra vana.